30 lakhs. Mane 30 bang ke. Lasi budget ta alam pini na 30 lakhs. Mane 30 bang ke. Lasi budget ta alam. Nangtum la matha no rajan. Nangtum matha. Kami tum bang ke la, tum bang ke. Kami tum bang ke klem ke mulut ke bang ke. Tum kesung ni ke. Tum makin kami keluar bang ke. Continue. Pen pasok na ke, pen amatsi nelitum jongsi lok lok ke, labang ke, ini ta hini. Coffee. 47. Jahak. Itum ke isi thedung ke kan. It's a small project. And then order more. Before 7, itum isi thedung ke kan. One plate. Go, go. Yeah. Itum isi thedung ke kan before 7. Lasi rasam hana pejok jongsi tang karam lote at least nilai three families nang sudah kan. 30 bar asam itum hana pechara kota. Hampar ke ekdom mane pini na 30 lakhs. Mane 30 bang ke. Asam kan isi lo kota kan. Lasi budget ta alam. Mane, non teri nangchingki kan kan tete, 20 kilo. Consider ba. Ini tu convince kan ada. 20 constituency yang already almost. Tapi ini bangunan itu makan dan begitu. Sudah kami itu. 30, 40 years dah.